Phung kaham norok jotono no haino haino lamsok phiro ani kwtal video o kha khaio norok kaham no tongmai na hinwi. Hinkhe ang bo kaham no. Hinkhe uskangni theke, tamo hinai miya ang vlog upload khlai manliya. Miya ang kono video se swnamwi se manliya. Somoi kwrwi kha hai wngwi thangkha, hinkhe tei satungo bo aswk khe ma himkha ang. Aboni bagwi video rok swnamnani mood kwrwi khe tei ang video rok swnamjakliya. Hinkhe tini hinkhe ang jiske phano para o thangsinai. Tamoni bagwi hinkhe khwna ani ama song Shillong o thangsinai. Haini bagwi ang tini jiske phano para o thangnani nango. Hinkhe tabuk bajiwi tongo 11ta. Hinkhe ang tak phungo no para o thangkhamu. Tamo hinkhe kaki phaina naio. Hinkhe ani kaki phaina naio Durga Puja ni dress paina phu bini bwsarokni bagwi. Haini bagwi bo sao ano logi rwdi ang phai tongo hinwi. Hinkhe ba ang bono naisingwi tongo tabuk, hinkhe bo phai tongo Montfort ni. Hinkhe bo phai akonwi se, bini chwraini ri rok pai akonwi ne thangnani hinkhe onek ler sinai. Hinkhe tini sanja rok se wngwi siwani para o. Hinkhe ani tinini video norok nai tongdi, ano logi rwi tongdi. Hinkhe ang bo phungni mairok chajakya kho, hinkhe ba kakino naisingtwi naisingtwi lerkha. Hinkhe tabuk ang mai chawya kwnwi twi rok tukuyagwi ready khe tongsinai. Kaki sokphaikha hinkhe no ang nokhornai jat kwlaiwi. Hinkhe dati nokhor khe se dati ri paibaikha hinkhe se nogo dati sogwi nani. Hinkhe ama khwna Shillong thana bagwi samung pailaiya wngwi tongkha hinwi sao. Hani bagwi ang dati sogwi khe bo chao ta hani bagwi. Hinkhe ang tabuk ready wngrana mai chaya kwnwi kakino naisingwi tongsinai. Hinkhe mai chabai hai hai malai sinai norok bai. Nokhorwi tongo ang tabuk se kaki phai sokphaikha po motor stand o, hinkhe ang khe tabuk thangwi tongo. Satung tungmani se phataro ekdom satung kwprap. Satung nungma bai se bokhorok sai tongo. Mai himkha hinkhe tai bo se bokhorok sawan. Ekdom tungmani ma rwngsuka. Kaki phainai haino gari nokhorwi nai bokhorok himjago ma rwngwi tongkha po. Hinkhe ang se thangwi ma tongsi, ang se call ma khaisio, bo sokpai mani se call se khai manliya, bachai tongkha bokhorok himjagwi. Hinkhe ba ang call khainai tabuk thangwi tongo. Hinkhe nai tongdi norok, o satung pra pra o ang bwtwi himwi thangwi tong. Kaki oro se bachajak, bono ang naitukmang naitukmang ekdom ma se manliya, oro se manphai se uko bachai tongo oro se. Tom tom katatwi tabo ice cream chagrana thanda kai satungni. Hinkhe thanglaigena tabuk hinkhe hokarso. Tabuk khe thangwi tonglaio chwng post office somoni sokpaikha. Oro Smart Bazar thangnai hai khe pandal so nailainai ekdom bir naidi no nukman tongkhna ekdom lama borok bangmani. Lama se chaklaiya hinkhe chwngbo lerlaimang lenglaimang ri bo naithok nukya buini basijak mang se hinkhe ba aswk khe lerlaikha. Tabuk thangwi oro tamo naithokman nailaigrana hinkhe yango time bo wngwi tongo tak bajiwi tongo. 3:20, hinkhe chwng bo para thanglaina nangano hinkhe ba. Tabuk oro nailainai last, oro nailaisinai hinkhe thalaisinai video ro aswk kaham khe khlai se manliya ang. Wngkho birni bagwi tei kaham manwi nainai phat phat dati bill khainai dati nogo sogwina nango hinwi nai. Ani bagwi tabuk khai oro Smart Bazar haplaigrana swkang tam tong nailainai. Tarpore hinkhe pandal so haplainai oro no last habwinai thalaisinai chwng nogo. Tabuk hinkhe kisa thangnani swkang bohok bo khali hinkhe ba kaki phungo mai chajakya phai pho hinkhe hai hinwi chwng kisa chalainani hinwi oro Smart Bazar bwskango eko bachawini kisa misa chawi akonwi thanglainai hinwi chwng tabuk eko Smart Bazar bwskango chalainani hinwi naisingwi tonglaio chini chajaknai manwi order khlaijak sokpaiya. Oro chawya kodi phainai kaki lasi nwngna muchungo hinwi sao hinwi nai ang oro jaga o bono tubuwi nai chwng tabuk teisa haino hai bohok thanda khlainani hinwi lasi nwnglainani hinwi eko ready khlai rijak nwngwi nagrana tabuk. Tabuk hinkhe chwng thanglaisinai chini je nangmarok pailaibaikha chwng lengsuka market o bokhorok sai tongjuka. Nogwi mankha na bir singwi tongsajuka oro hawkers bwskango naidi. Mela cholima hai se ma tong sio obo daily daily aswk phaimani. Hinkhe norok hin tongkhana ano beraimani rok khe tamo phunukya, riksa kaphuru rogo mamang gari kaphuru mamang phunugo hin video khaio hinwi uansukna. Hinkhe ang jora mane tam sanai mobile rok karinani emon kunu somoi se kwrwi kha je wngmani obono. Oboni bagwi video rok swnamjakya. Dati phat phat pai nogo sogwina nangmani bagwi. Stand o sokpaiya koni se tabuk teisa ani bag naphainani bagwi ani dolno eko sokpaikha. Ani dolno se rwphaidi hinwi ma sasio ang habwi manwi liya juju. Tam paikha sa? Aro se bag ai hibai khe ang obo haino bini bwsarokni mang se paio. Hai khe se ma talang sinai. Obo ati kheno ma talang sinai. Bag dui tin oro motor stand o. Aro passenger pungya kho hwnkhe ba. Norok tabuk thanai resono? Oh, da ko hwnkhe ang ulo phaiyan do. Hambai ako, hambai bag aswk kosto khe rwphaima bagwi. Da ko hwnkhe ar kaki basa nasingjak. Gari kanani bagwi tabuk teisa motor stand digi thangwi tongjokha. Bag nawi akonwi tabuk 5ta baji nai tongkha, koita bajar nogo sogwino saimaliya hor dang sinai ka. Jirania rogo thangkha hwnkhe reserve rok se ma talang siwano. Oroni simi line gari kawi. Phai sokpaikha nogo, ma, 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 pura leng suka, ekdom leng suka, lengna hinwi. Tabuk 6:45 hai bajiwi tongo. Tabuk se nogo sokpai sio. Tabuk se kisa twi rok tukuya koi fresh ma wng sinai, tamni hwnkhe tini belai khe guri jakha. Wngko paimale tam pai hinani ang to kunu phano paiya, kaki song paio ta bwsarokni bagwi. Hwnkhe ba leng suka satung rogo. Hwnkhe kaki baksano para phai paikha chwng. Hwnkhe kaki song tamo tamo paikha norokno phunugwi tongmanya kho, hwnkhe norokno jodi phunugwi mankha hwnkhe ang phunugano kaki song shopping khaimani, bini bwsajwkni bagwi paikha, bwslani bagwi paikha, hwnkhe kaki bo kaisa kurti nahaka. Hwnkhe ang hwnkhe kunu paiya. Paiya hinjak dorop kurti wngko tam hinai t-shirt kaisa najajak ang bo ani rang bai no, kisa misa je tongmani obo bai nakha ta. Hwnkhe tabuk rest khaibaigena, rest khaiya konwi haino hai malainai norok bai. Twi rok tukuya koi paikha tabuk hwnkhe kisa santi wngkha, sori ekdom thanda wngwi thangkha tukui paimani pore. Hwnkhe ama tamorok mui songkha saimiya, hwnkhe mamui to songbaikha na, hwnkhe borok khwna Shillong rwana rwnai, phungni 6ta o no nokni nokhornai hinwi khwnao, phungni 6ta o no thangnai bo. Hwnkhe dati rok ma bachalainai ta, hwnkhe ekdom saichung wngwi thanai, saichung ama song Shillong o thangkha hwnkhe, hwnkhe nana to tongnai, haiphano nana ba tamsa tongphano kwrwi hai bwrwichwk borok ba. Hwnkhe abono ta saichung hwnkhe bai selema sing changnai, hwnkhe ek saptani bagwi thangnai ama song Shillong o, pikoto song bo thangbainai jotono. Hwnkhe tabuk hwnkhe mamui rok songbai jak o jak ba, ama bo kaki song oro thangjak hwnkhe kaki song oro thangrana ang bo. Tabuk hwnkhe kisa kaki song rok phaijak hwnkhe ba para o kisa aram nangano aswk si. Borokni bot doro baikha hwnkhe borok bo phaikha ta. Hwnkhe tabuk thangrana, nailaigrana, norokno phunugwi de man naigena kaki song tam tamo paikha. Nai tongdi. Ogo sokpaikha kaki songni oro borokni ri kwtal rok kaisa kaisa khe phunukgana ang norokno. Obo hwnkhe Sumit ni si. Chwlani. Obo Sumit ni. Yang side khe ma rwgwnai. Obo bo Sumit ni jeans. Hwnkhe obo bo Sumit ni. Sumit ni mamang. Obo khe Hampu ni. Oko, oko hai ta lehenga system. Oko, obo Hampu ni. Amo se bota naithokjak ya Hampu kanya kanya mang song tongo. Ani ya, ani ya hinwi nai. Hwnkhe eko yathek system. Ya obo hinkhe dupatta bini. Hwnkhe obo set kaisa, pura set kaisa. Obo bwswk ma rwkha. Eko nugwi mankha na norok bwswk. Hinkhe obo hinkhe kakini, kaki lachijagwi tongo, bini obo ta phunukdi hinwi sao. Hinkhe phunukliya norokno, omswkno phunuksinai. Hinkhe yango Sumit ni hinkhe 899. Jeans bwswk se ma rwkhamu. Bini thangkha, bini thangkha. Bini thangkha obo 1300 ma rwkhana jeans. Hinkhe obo hinkhe, obo khe beng thangkha se oboni. Omo bo chikhakjak naidi, kwrwi kha. Obo 1200 wngkha na. O pantalon se namani. Oborok. Obo hinkhe gift manmani, tam hinai. O bini oborok paithani wngkha mano. Gift mano. Ekdom pura pure cotton bed cover pura kotorma kotorma pura hamjak sukha ang le. Eko. Sida bed cover naithok wngkha ekdom kotorma. Pure cotton free manmani omo. Hwnkhe aswkno paio chwng omswk painani bagwi se omswk khe lengna nangkha. Aswk khe ma guri kha naithok maya buini paibaijak ma wngya diba tabuk ba. Hinkhe ler sukha eko ta kha ama phainai khulugwi nai tongphaio. Kotorma pura ekdom double double jat eko naithokjak sukha ang khe bed cover no. Kobong bo sida kotorma kotorma. Ko. Pura kotor kotor. 3 kg kobong. Ei. Ama nai tongphai ta khe ko. Bo excited khana Shillong thana hinwi. Aswkno paio tini. Photo bujaknai hwnkhe bo bahai khe tong naidi, oko bini je no photo budi hin sao. Hwnkhe hai khe tong twi rwo photo bujakna bagwi, eko bini Durga Puja ni dress bai khe pai rwkha naidi. Sida chumna naiya jobordosti rok chumri rwmani bono bo hai tong rwngya wng tongkha ta takhai ko. Omo se suit se kisa bwsang kotor wngkha ta. Kharmai ja sida tisa tisaui naijak jao. Sida joljak sukha haino. Abo kok kok khe tisanya twi rwkhai rwmai je. Bahan kwrwi hinkhe ba. Hinkhe atwi khe ri rwkha bono. Hinkhe tini bagwi video aswk no wngsinai, leng sukha mar kheno tabuk mai chakheno thusinai, mai mui rok ako joto songjak, mui wak bahan rok songwi akoni paikhe bo hinkhe mwnai ni aro twlangnani bagwi ama moso gura rok, hinkhe tei tam tamo rok mangso baja rok ako rok khlaijak phu jotono. Mane kheno thangnani ready wngjak ta hinkhe mwnai phen bokong chana muchungjak phu hinwi nai ama pikoto songnoroni phisinoro to kwrwi hinkhe ba pikoto songnoroni phen bokongno rawi nai, songwi akonwi ready wngkhana bo jotono. Hinkhe khwna hinkhe ekdom asiri siri nokhornai hinkhe norok nai tongdi. Tini bagwi aswkno video bahai nangjak baikha, comment khai sadi video to aswk, kuno naithok to phunugwi manya norokno. Hinkhe je ang obo to phunuk manmani aswkno wngkha. Hinkhe bahai nangjakha comment khai sanani ta pokdi. Hinkhe kwtal vlog tubui haini hai malai phinai norok bai tini bagwi aswkno hor kaham norok jotono no.